Yn y fideo yma, byddwn yn arddangos addasiadau o weithgareddau yn seiliedig ar anghenion datblygiad y plentyn, ac nid ei hoedran. Bydd y fideo yma yn canolbwyntio ar sut mae sesiwn agored yn edrych, a sut gallwch chi gael sesiwn gydag ystod eang o alluoedd gwahanol, lle mae pawb yn cymryd ran ac yn mwynhau ei hunain. Heno yma, da ni'n reit ffodus efo'r criw oedden ni hefo, achos da ni'n nabod y grŵp hefyd. Oedd bob dim oedden ni'n planio cyn llaw di gallu cael ei wneud fel oedden ni'n bwriadu. Gall darganfod anghenion pob plentyn yn eich clwb eich helpu chi i gynllunio pa weithgareddau i'w cynnal, ac mae'n sicrhau bod pawb sy'n cymryd ran yn cael profiad ystyrlon, yn ogystal ac un hwyliog hefyd. Mwyn sicrhau fod pawb yn cymryd ran, mae gwaith gwynyddol yn cael ei wneud o flaen llaw o ran cynllunio a sicrhau fod gweithgareddu ni gyd yn cynhwysol. Dyn ni'n trio meddwl am pob elfen a pob anghenion sy'n bosib, a dyn ni'n trio addasu i fod yn addas i bawb. Let's go! Go! Mae'n bwysig fod cyfranogwyr yn teimlo fod yn bwysig fod nhw'n dod i sesiwn yn ni, a maen nhw'n teimlo'n saff. Dyn ni'n trio annog pawb o pob gallu i ddod yn rhan o'r sesiwn yma. Dyn ni'n agored i bawb. Manteision sesiwn agored. Yn eich annog chi i ddarganfod anghenion pob plentyn, cyflwyno'r sesiwn fel bod pawb yn profi llwyddiant ac yn teimlo'n ddiogel i wneud camgymeriadau. Sylweddoli bod llwyddiant yn edrych yn wahanol i bob plentyn. Pawb yn cymryd ran gyda'i gilydd.